Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне жан сүгіріпті. Қой қат-қат суықтан. Міне кей көріңіз міне. Тұрған орында қат қалған ғой. Оо, мұнан қараңдар, Алматы. Табақса қос. Түндегі аязды қараңдар. Оо, екі іш қат-қат. Оған жер. Оо. Не деген аяз. Оған үстінде бір тышқан ба бірден кемен келген жоқ. Оған күш жан керек. Не деген аяз. Екеу видимо төбелесуге кеп қалды ма екен өзі. Сонда бірдеңе ғой. Мынандай аяз көрген жоқпын осы уақытқа дейін. Мынандай аяз көрген жоқпын. Қашып бара жатқан ақ бүгін қат қапты. Жылы киіндер ай.